Malaysia mungkin unggul lebih dulu dalam animasi anak-anak, tapi sekarang Indonesia membalas dengan karya-karya kuat dan kualitas yang diakui global. Oi, media Indonesia, dah lah ambil video aku tanpa permission. Kenapa filem sampah Indonesia? Kenapa dia post paruh je? Kan? Nampak sangatlah aku ni jahat kan? Katanya filem kita ni tak berkualiti kan? Katanya animasi kita ni tak ada boleh buat orang sedih kan? Gue nggak yakin kalian nonton Upin Ipin nangis. Itu jarang banget. Macam mana kau nak nilai kualiti filem kita orang kalau filem kita orang pun kau tak tengok lagi? Sebab 78. Korang, Meika Mato dah tembusi pasaran China. 机甲小宝，万物机甲变身。みかんがに会えて嬉しいです。食べ物の匂いがしたのと、この人かっこいい。 Ini berita yang betul-betul aku rasa gembira dan aku berbangga sebagai rakyat Malaysia, ya. Make dah insya-Allah. Sebab potensi kita sebagai negara Malaysia ni untuk animasi ni memang betul-betul hebat. Dan bila pergi Oh hai, halo, hai semuanya. Apa kabar teman-teman? Jumpa lagi bersama Sari di channel ini. Saya doakan dimanapun kalian berada tetap diberikan kesehatan ya, dipermudahkan, dilancarkan segala urusannya. Amin. Nah sekarang ini masih lagi hangat diperbincangkan tentang animasi ya. Kalau kita lihat kan kartun animasi di Malaysia ini sudah banyak dan banyak juga dipasarkan, ditayangkan di luar negara kan. Oke, nah by the way juga Indonesia baru saja juga membuat animasinya, yaitu namanya Jumbo ya. Itu hari pun pernah saya reaksikan. Tapi dalam hal ini saya ada jumpai satu video ini. Kita Indonesia ini kadang dia kan melebih-lebih saja juga dikaitkan dengan Malaysia kan. Kalaupun kita sudah mengeluarkan Jumbo, ya kita naik dengan sendirinya saja tanpa harus menyenggol ataupun mencuit negara orang ya. Apalagi animasi Malaysia itu sudah terlebih dahulu mendunia. Kita baru saja sudah kali ini seorang rakyat Malaysia ini sound tentang tanggapan daripada orang-orang Indonesia, baik daripada berita-beritanya ya, yang mengatakan akan mengalahkan negara tetangga kita animasinya, katanya gitu. Kita tonton dulu videonya apa yang dikatakan berita Indonesia itu, dan ini kena tanggapi daripada seorang rakyat Malaysia. Oke, langsung saja. Bagaimana apa tanggapannya? Jom kita dengarkan. Malaysia mungkin unggul lebih dulu dalam animasi anak-anak, tapi sekarang Indonesia membalas dengan karya-karya kuat dan kualitas yang diakui global. Boy, media Indonesia, dah lah ambil video aku tanpa permission. Kenapa filem sampah Indonesia? Kenapa filem sampah Indonesia? Filem sampah Indonesia bisa laku di Malaysia, tapi filem Malaysia enggak bisa laku di Indonesia. Dan boleh pula tu dia post paruh je kan? Nampak sangatlah aku ni jahat kan? Cubalah post penuh, barulah orang faham apa konteks sebenar video yang aku buat tu ya. Aku scroll lah TikTok aku ke bawah-bawah, aku banyak support filem daripada seberang ni. Aku siap interview diorang, aku siap promote, aku siap apa. End up macam ni kan dia. Tak sangka awak kecewa saya ya. Faham kan? Kita faham. Sebab katanya filem kita ni tak berkualiti kan? Katanya animasi kita ni tak ada boleh buat orang sedih kan? Gue nggak yakin kalian nonton Upin Ipin nangis. Itu jarang banget kan kalian nonton Upin Ipin, Bobo Boy, Agent Ali nangis. Itu dari segi itu yang menurut gue ini lebih baik daripada film Malaysia untuk segi pengolahan rasa dan juga pengemasan film. Kita tuh juaranya di sana. Makanya banyak film-film kita, sinetron kita di Malaysia tuh laku banget karena memang kita cukup unggul lah untuk pengolahan rasa dari film yang sampai saat ini menurut gue dari film Malaysia tuh belum bisa. Macam mana kau nak nilai kualiti filem kita orang kalau filem kita orang pun kau tak tengok lagi? Sebagai orang yang selalu menonton filem-filem Indonesia ni, tak semua bagus. Ada je yang macam banyak sebenarnya. Ada yang bagus, aku tak dapat dinaikan. Sama juga dengan filem Malaysia, ada yang bagus. Mana cakap apa? Sekarang dia ambil lagi klip ni, tengoklah nanti muka ni akan tersebar kat mana-mana. Ini kita kena sedih. Macam mana kita faham je kan. 78. Nah macam itu ya.
Oke. Oke, nah itu tadi ya teman-teman. Jadi abang ini tuh membuat klip kan tentang animasi. Lepas itu dipotong-potong scene-nya, potong dikat-kat videonya oleh salah satu influencer Indonesia lah ya tadi itu. Dan nah tadi dikatakannya Malaysia mungkin lebih unggul dahulu ya, tapi sekarang Indonesia telah membalas dengan aduh, Malaysia pun membuat animasi ini itu untuk kemajuan perindustrian animasi di negara mereka saja. Bukan ada macam kita ya. Aduh, baru satu saja, itu Jumbo itu saja. Wow, sudah mengata-ngata animasi negara lain yang sudah lebih dulu jelas-jelas sudah dipasarkan sampai ke luar negara ya. Nanti kita akan tonton videonya sampai dipasarkan dan mencuri perhatian rakyat Indonesia ya. Banyak sekali ya. Contohnya Agent Ali, ada juga Upin Ipin, dan tapi saya tadi tak setuju lah ya. Tadi dikatakannya animasi di Malaysia ini tidak akan membuat orang itu menangis. Nah, mungkin dia saja lah ya kan. Di Upin Ipin saja banyak sekali ya kan kisah-kisah mengharukan yang membuat kita itu sangat tersentuh. Nah, ini bisa-bisanya kamu katakan, aduh inilah ya, tengok abang ini sudah marah, sudah rasa kecewa, sedih tadi dia ungkapkan. Potongan videonya itu di-cut menjadi orang salah faham ya. Jadi dikatakannya tidak berkualiti ya kan. So terpaling berkualitas sekali kan. Padahal Jumbo itu pun masih ditayangkan di Indonesia saja kan. Itu hari lagi banyaknya penonton yang menonton kan, mengalahkan yang menonton animasi Malaysia. Itu yang nonton pun rakyat Indonesia sendiri kan, karena ramainya kita gitu ya. Aduh, ya memang. Wah, kita mah udah paling dewa nih, Malaysia nggak dapet. Lu goblok. Tolol banget lu beneran deh. Enggak, lu bandingin aja jumlah populasi kita sama Malaysia berapa. Iya. Ayolah, masa logika kayak begini lu masih nggak nangkep. Iya kan jumlah rakyat kita lebih banyak. Ayolah, oke, film terlarisnya Malaysia apa? Mungkin sekarang Blood Brothers katanya ya, yang lagi bagus banget dipuja-puja. Iya. Lu banding sama KKN kita. Nggak lah apa-apanya Blood Brothers. KKN bro, nomor 1 bro. Iya. Kualitasnya dulu. Nggak bisa lalu cuman gara-gara jumlah penonton kayak orang, makanya itu orang Indonesia tuh nggak, logikanya nggak nyampe cuman gara-gara kita Indonesia. Ya memang populasi kita, justru itu adalah sebuah hal yang membuat kita harusnya lebih berpikir kritis lagi. Harusnya kita bisa lebih marah lagi. Harusnya kita bisa lebih emosi lagi. Harusnya kita lebih mikir lagi. Loh, penduduk kita sebegini banyak. Tapi kenapa Malaysia udah kayak begitu, kita baru begini? Kenapa kita baru Jumbo 1? Mereka bikin Mekamato, mereka bikin Upin Ipin, mereka bikin Dongeng Kancil, mereka bikin Bobo. Gila loh. Kayak Iya. What the hell man? Kayak lu malah kalau misalnya mikir Malaysia nggak dapet, lu mikir dulu gitu, kenapa kita baru di sini tahap ini? Itu yang bikin gue emosi. Maksudnya kenapa sih orang-orang tuh ya lagi support. Gue beli tiket Jumbo 2. Emang lu beli? Gue tanya lu. Aku nonton 2 kali loh. 2 kali ya Jumbo ya. Aku nonton 2 kali. Lu kita berada di level 1, sekarang kita naik ke level 2. Tapi yang jadi masalah, animasi luar negeri itu di level 10. Gitu, ibaratnya gitu lah. Jadi kesimpulannya, perjalanan kita masih sangat-sangat jauh untuk bisa bersaing di pasar global. Jangankan kita compare sama Cina, sama Jepang. Nggak usah sama mereka, sama tetangganya dulu. Lu lihat animasi kayak apa? Lu lihat pemerintahnya sesupport apa sama animasi mereka. Sedangkan kita, film terlaris sepanjang masa Indonesia, KKN Judesa Penari. Itulah alasan kenapa lu wajib nonton film Jumbo. Bukan masalah film ini tuh bagus banget, Disney, Pixar, apa itu lewat sama Jumbo. Kita fair-fairan aja ya. Film animasi Jumbo ini masih punya segudang masalah, masih punya banyak sekali kelemahan. Dan make sense gitu, make sense banget kalau misalnya memang masih banyak kelemahan, karena memang ini pertama kalinya kita bisa bikin film animasi yang selevel ini. Jadi kalau misalkan Anda tahu pemerintah kita kayak babi, bikin iklan pakai AI,
alih-alih pakai SDM negara sendiri yang begitu melimpah tapi kagak pernah mau dipakai karena duitnya dipakai buat itu. Ya siapa lagi yang bisa support industri perfilman kita? Ya masyarakatnya. Itu tadi ya, kita ini baru saja itu Jumbo ini sudah mengatakan mengalahkan negara-negara tetangga, membuat negara-negara tetangga itu akan ketar-ketir akan kedatangnya animasi Indonesia ini. Jumbo mengalahkan Disney. Waduh. Aduh, ini kita ini terlalu terbuai mimpi mungkin ya. Harusnya kita ini belajar lagi kan, pasti masih banyak kekurangan kan, apalagi kita ini masih baru saja memulai lagi naik tahap kan. Orang lain sudah lari ke depan, kita masih berjalan pun sudah mengatakan orang lain yang di depan kita. Nah itulah yang tidak baiknya ya. Seharusnya kita ambil poin, kita belajar lebih semangat lagi, memperbaiki lagi, memberikan kualitas supaya penonton-penonton itu tetap support ya. Nah jangan malah mengatakan negara orang yang bukan-bukan untuk punya kita ini terlihat lebih wow gitu. Teman-teman, kita lanjut. Ini berita yang betul-betul aku rasa gembira dan aku berbangga sebagai rakyat Malaysia ya. Mecha Mato ya bakal ditayangkan di negara China guys ya. Memang satu perhargaan besar lah bila kita lihat animasi Malaysia ya. Bukan hanya di Malaysia, bukan hanya di ASEAN, tapi kita dah tembus pasaran global dah sekarang ni. Mecha Mato bukan hanya di China saja dah ditayangkan, di Jepun pun dah ditayangkan. Alhamdulillah rezeki kita ya. Ada animasi Mecha Mato yang baru saja ya. Mecha Mato ni baru tau, tapi dia punya impak dia tu memang betul-betul besar lah. Walaupun aku nak ucapkan terima kasih pada Monster melahirkan banyak animasi yang betul-betul hebat macam Bobo Boy, Mecha Mato, dan bakal ada lagi animasi lain, Papa Zola, lepas tu anak Papa Zola, dan banyak lagi lah di masa hadapan ya. Memang betul-betul aku melihat lah kan, animasi Malaysia ni dah banyak dah. Agent Ali, lepas tu Upin Ipin, dan rasanya ada banyak lagi akan muncul. Aku rasa dalam 5 tahun akan hadapan animasi Malaysia akan dominate untuk dekat region Asia ni. Ini aku boleh katakan masa depan kita dah boleh, bagi aku 5 tahun lah, 5 tahun atau 4 tahun kita dah boleh fight lah dengan anime dekat Japan lah. Kita dah boleh fight dengan Japan dah, insyaAllah. Sebab potensi kita sebagai negara Malaysia ni untuk animasi ni memang betul-betul hebat. Dan bila pergi ke China tu aku rasa dah another level amazing lah. Sebab kalau kau tahu China memang China kalau ya, bab 3D animation memang diorang gempak lah, memang diorang bagus. Dan sebab aku biasa menonton Donghua manhua kan, memang kalau kau tengok banyak cerita-cerita yang best-best dekat sana lah. Jadi wow, unbelievable lah. Memang berbangga lah weh. Ini hubungan yang baik. Kita nampak animasi Malaysia bukan tahap di ke ASEAN dah. Tak ada main level-level ASEAN dah. Kita level dunia dah. Jadi insyaAllah doa yang terbaik Mecha Mato nanti, mungkin kalau nanti diorang ada movie yang best-best apa-apa animasi kan, tercalon di animasi Malaysia dekat negara yang besar lagi kan, macam USA yang apa-apa lagi kat Eropah kan, kita bangga lah weh. Bangga weh animasi Malaysia weh. Ni pride. Kita Malaysia bangga sikit weh. Bangga ini animasi Malaysia. Come on lah weh. Teruskan animasi Malaysia, teruskan berjaya. Itu saja. Untuk siapa yang tak tahu, Mecha Mato ni adalah satu projek yang diwujudkan untuk menjadi satu petanda baru industri animasi Malaysia yang kita panggil sebagai anime lah. Ia adalah satu projek yang bukan hanya untuk memperkenalkan animasi kita, bahkan juga untuk memperkenalkan negara kita dan juga budaya kita kepada penonton di luar sana. So selepas rasanya 4 tahun kita cuba, kami akan bangga sebab Mecha Mato sekarang dah ditayangkan di lebih 70 negara dalam 15 bahasa yang berlainan. Ini adalah satu pencapaian yang tidak pernah dicapai dalam industri kita.
Itu termasuk juga ya pasaran negara Jepun yang memang dah begitu famous dengan dia punya anime dia kan. So apa yang lagi menarik hari ini adalah kita baru sahaja lock deal dengan broadcaster terbesar di dua negara yang paling tinggi populasi dia adalah India dengan China. Okay, so ini adalah satu tanda yang even bigger daripada compare dengan next year. So harap-harap kita punya harapan sebenarnya tak tinggi, bukan nak jadi kaya ke apa. Harapan kita adalah supaya lepas ni lebih ramailah budak-budak dari serata dunia yang nak datang Malaysia untuk rasa karipap dengan cendol. Itu je kita nak. Sebab kat series dia kan sentiasa makan cendol, makan karipap sedap kan. So budak Jepun dah memang nak makan karipap ni. So lepas ni mungkin budak India, budak China dah serata. メカマトに会えて嬉しいです。食べ物の匂いがしたのと、この人かっこいい。メカマトに会えてよかったです。かっこいいです。メカマトかっこいい。写真撮りに来てね。 Pasaran animasi Jepun adalah satu pasaran yang sukar untuk ditembusi. Namun animasi tempatan, Mekamato berjaya mendapat sambutan yang baik sehingga duduki top 3 dalam anugerah anime Tokyo. Pengarah animasi tempatan, Nizam Abdul Razak berkongsi di laman Facebooknya mengatakan animasi itu sudah ditayangkan di Cartoon Network Japan dan Netflix Japan. Untuk makluman, Mekamato bakal ditayangkan di Pawagam Malaysia pada Disember nanti. Jom support animasi tempatan. Oh ini ya Adi. Wow, sudah tembus ke Jepang, China, katanya India. Wow, itu negara-negara yang besar ya. Kalau Jepun itu dia, Taiwan, Australia. Wow, nanti semoga sampai ke sana juga ya. Indonesia. Mato di animated series terus melangkah jauh, including in Japan, South Korea, Hong Kong, Taiwan, Australia, and New Zealand. Mekabot, Mekina! Wah, ini termasuk animasi baru ya, Machimato. Thanks, Mrs. B! Ainda estás a dormir, Mekabot? Acorda! Mekamato! Oke, Mekamato. Nah, ini pun baru-baru saja ini animasi Mekamato. Cukup tak lama sangat kan, tapi sudah boleh menembus pasar negara-negara besar ya. Yang kita tahu dekat Jepun itu, dekat China, dekat India lagi. Wow, pasti ramai yang menonton. Secara tidak langsung Malaysia juga kan terbawa namanya kan. Nah, nanti bolehlah kan melancong ke Malaysia. Nah, itu adalah salah satu keuntungannya ya. Oke, kita lanjut lagi ya. Nah, ini baru-baru aja ada Agent Ali kan. Nah, oke. So, kita tonton lagi beberapa video ini. Cium. Woi korang, Mekamato dah tembusi pasaran China. 机甲小宝，万物机甲变身。 Ini didengari di serata China oleh beribu kanak-kanak di luar situ. Ini kerana Mekamato trending di platform gergasi China, Youku. Dalam masa seminggu je, Mekamato dah mencapai number 1 Boys Favorite Top Charts, number 1 Mecha Genre Top Charts, number 2 Youku co-produced by Top Charts, number 2 Hot Blood Adventure, and number 3 newly launched show. Banyaknya. Kalau nak tahu, nak masuk pasaran China ni bukan senang. Lagi-lagi nak bersaing dengan animasi lokal di sana. Kalau nak tahu, Youku ni ada trending score. Tengah panas ni. Mekamato memperolehi 3,094 trending score. So, lepas ni, korang rasa Mekamato patut fly kat negara mana pula? Kita bawa Mekamato jadi ikon global. 万物机甲英雄闪亮登场。 Hai Agent, apakah kalian ingin filem ini ditayangkan di Indonesia? Dan kalau kami datang ke Indonesia, daerah mana yang kalian ingin Ali kunjungi? Coba tulis komentar di bawah ya. Assalamualaikum, ejen-ejen semua, apa khabar? Saya mewakili tim di Wow Animation dan semua yang terlibat dalam pembuatan Ejen Ali ingin menyampaikan ucapan jutaan terima kasih dan setinggi-tinggi penghargaan kami di atas sambutan yang begitu luar biasa daripada penonton-penonton semua. Kita orang kat sini memang rasa terharu
sangat, orang kata apa, appreciate, sangat grateful dengan apa sokongan yang diberikan. Kita orang overwhelmed sebenarnya. Kan kalau tengok lepas daripada tayangan kita orang yang pertama sekali sampai sekarang, banyak post-post yang berkongsi tentang Ejen Ali, yang buat review, yang sampaikan saya rasa banyaklah word of mouth yang bagus-bagus, yang saya percaya sedikit sebanyak membantu membawa lebih banyak penonton untuk tengok filem Ejen Ali. And of course kepada yang memang betul-betul dia membawa satu family, kawan-kawan, saudara mara semua satu kerabat datang pergi tengok Ejen Ali. Kita orang berterima kasih sangat. Ada juga yang kita tengok dah repeat tengok sampai 4, 5, mungkin 6 kali pun dah ada. Thank you guys. And ada yang berebut-rebut beli merchandise. Kalau susah dapat tu kita orang akan boleh cuba bantu, tapi sekarang pun saya dengar dah tengah restock, so hopefully semua pun boleh dapat lah. You can get your hands on the merchandise. And tak lupa juga yang kita orang sangat-sangat berterima kasih kepada mereka yang tolong report juga. Masa ni saya masih tak tahu bila Ejen Ali The Movie 2 ni akan ditayangkan di Indonesia. Kalau saya ada informasi nanti, saya akan buat video, so pastikan anda semua follow. Tapi saya ingat lagi, saya dengan tim saya Encik Usama sekarang ni bos kepada WOW, partner saya sekarang ni Encik Safwan dengan juga Encik Nazrul. Kita berempat, kita fikir okay, kalau kita nak buat cerita, kenapa kita kena buat cerita pasal orang luar? Kita cerita pasal haiwan ke apa, mana kita buat cerita pasal watak kita. Fall in love dengan animation, very interestingly saya dibesarkan di Melaka, tapi saya ni dibesarkan oleh nenek dengan atuk saya lah. Jadi peneman saya, of course lah ada atuk dengan nenek kan, tapi banyaknya saya menghabiskan masa bosan tu, masa terluang tu banyak membaca komik. So ini macam Doraemon, nombor 2 masa tu Dragon Ball, lepas tu ada Dragon Quest, saya pun baca Ujang. Jadi saya banyak expose dengan komik. Lepas tu banyak juga yang melihat kita panggil Saturday morning cartoon masa tu lah. So saya berminat ke arah situ lah. Dan sebenarnya saya boleh melukis, tapi saya tak berapa pandai melukis lah. Tapi masa saya tingkatan 2, tingkatan 3, mak saya belikan saya komputer. Saya ada internet kan, ada MRIC, mulalah chatting semua kan. Masa tu saya channel sendiri lah, ada 16 rules kita panggil. So dapatlah berkumpul dengan orang-orang yang sekepala, tapi masa tu saya lebih minat kepada graphic design. Masa tu ada Corel Draw lah, apa tu saya tak ingat, apa Paint Shop ke apa tak. So kita mula explore tentang grafik. Lepas grafik saya belajar tentang web design pula, Microsoft Front Page, Dreamweaver, belajar coding sikit-sikit. Dan masa tu tingkatan 4, most tingkatan 5. So lepas ni nak masuk ke universiti kan, jadi saya fikir nak buat apa lah. So bapak saya pula seorang usahawan, so dia kata apa-apa jadi pun menjadi peniaga. So cakap dia peniaga, tapi nak meniaga apa tak tahu kan. Tak apalah, kita belajar bahagian mungkin jadi graphic designer kot. Jadi masa tu saya research, saya masuk ke MMU. Itu yang berminat MMU tu. Tapi MMU melatih saya secara profesional di mana kita belajar pasal lukisan, form lah, color, fotografi pun saya belajar. So masa tahun ketiga saya kena pilih majoring saya. So saya dengan kawan kata okey lah kita belajar, sebab grafik saya dah belajar, fotografi dah belajar, ada dah sikit-sikit, tapi saya rasa belajar animasi ni paling susah. Pada ketika itu software memang sangat-sangat rumit. Kita buka tu, ya Allah, dia punya menu tu sampai complicated. Jadi saya kena belajar dengan seseorang. So belajar bahagian animasi, daripada situlah kita menghasilkan animasi sendiri. Tapi saya ingat lagi, saya dengan tim saya Encik Usama sekarang ni bos kepada WOW, partner saya sekarang ni Encik Safwan dengan juga Encik Nazrul. Kita berempat, kita fikir okay, kalau kita nak buat cerita, kenapa kita kena buat cerita pasal orang luar? Kita cerita pasal haiwan ke apa, mana kita buat cerita pasal watak kita. Kali ni kita nak buat biar ada suara-suara macam pelakon suara kan. Jadi saya mula buat dengan kawan-kawan saya, sahabat saya. So itu yang lahirnya Misi Mustahak. So Misi Mustahak pada ketika itu final year projek kita orang. Saya ingat lagi masa tu final year masa tu 300 orang dekat theater tu. So tayanglah 300 orang. Kita dah nervous ni kan, menggigil lah, gagal ke lulus ke orang suka, tapi orang gelak cerita tu, orang seronok. Dan saya rasa sekarang ni bila saya jumpa orang balik, dia kata you yang buat Misi Mustahak masa tu sebelum viral, you dah viral. Tapi viral dulu bukan kat YouTube kan, dia pakai USB kan. Dia kata saya tengok member share pakai USB, saya pun tak sangka sekarang baru saya cerita tu, rupanya benda tu viral di kalangan universiti. Malah ada ramai yang mengenali kami ni daripada Misi Mustahak. Banyak orang komen kata ni sebenarnya diorang ni bukan bermula daripada opinion ni, dia bermula pada Misi Mustahak dahulu. So masa tu saya tengok ramainya 300
orang boleh enjoy kena cerita, kenapa tidak 3,000 orang? Kenapa tidak mungkin satu hari 30 juta rakyat Malaysia? Kenapa satu hari nanti tak 300 juta? 3 billion hopefully. So itulah bermulanya idea. Saya cakap okey, mungkin insyaAllah lah kita lepas ni kita nak buka kita punya syarikat sendiri. Masa tu masih angan-angan lah, tapi fast forward itu pada tahun 2005 kalau tak silap saya. Sekarang dah 2023 dan Alhamdulillah lah saya dah mulai syarikat sendiri. Monster, kita ada Boa Boy, Mekamato, dan juga Papa Pipi, dan ada juga beberapa IP lain nantilah. Ini Ejen Ali ya, nanti saya juga mau bawa anak saya. Itu hari saya ada pergi tengok kan, nah ada gambarnya juga, dan dia mau nonton juga. Time itu ya kita tak ada steady lagi kan mau nonton, tapi ketika kita dekat Pawagam itu ada tonton, anak saya mau kan, so nantilah ini mau cuti sekolah kita akan nonton. Oke teman-teman, so itu tadi ya. Nah ramai juga ya peminat-peminat animasi Malaysia di Indonesia. Contohnya tadi tuh ini ada Ejen Ali, dan ramai orang Indonesia itu menginginkan Ejen Ali ini masuk di pasaran di Indonesia, so mereka itu boleh nonton ya. Oke teman-teman, sekali lagi cuma mau katakan lah ya, kalau kita mau maju tanpa mau menjatuhkan negara orang ataupun orang lain, nah itulah baru mantap kan. Jangan mau maju menjatuhkan orang lain, tak baik kan. Oke teman-teman, so segitu aja video kali ini. Terima kasih telah menonton. See you on my next video with me, Misari. Bye.